Hello, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui 2022 hk'awꞈ January ha pa 7 nyi, shiˉ peuˍ ngaˇ nyi, mawꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 9 te leh 10. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ taˇ heˍ daꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ chaw awˬ piˍ htaꞈ kaꞈ, chaw awˬ piˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'ehˆ baˬ peuˬ leh, chaw awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh taˍ peuˬ. Chaw awˬ suhˉ oˇ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ shiˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ nyiˇ cehˬ chaw nyiˇ ceuˬ. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve heh puiˉ heh hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˆ tsuhˇ hawˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ nawˉ lehˬ daꞈ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suhˆ tsuhˇ hawˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ nawˉ lehˬ daꞈ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, suhˆ chi teˇ hpaˍ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ ehˍ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ k'o go choˆ ehˍ, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ k'o shiˉ ehˍ baˆ ehˍ, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ k'o nyiˉ ehˍ baˆ ehˍ, awˬ shinˉ g'aˇ hteꞈ pa chehˇ ve suhˆ tsuhˇ hawˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le, suhˆ hpaꞈ teˇ hpaˍ piˍ chehˇ ve, awˬ caˍ nuˇ teˇ hpaˍ tawˆ la chehˇ ve, suhˆ veˆ maˍ veˆ teˇ hpaˍ veˆ chehˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. K'o, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ hpaꞈ piˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ law. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˉ hpaˇ bon yehˬ lonˉ paˇ lo le suhˆ ve cehˬ teˇ hpaˍ leh suhˆ cehˬ lonˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve, awˬ hpaꞈ g'a piˍ awˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ hkaꞈ kuˇ te piˍ ve, teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ nawꞈ nawꞈ te leh hkaꞈ kuˇ te piˍ ve, buiˇ nyi cehˬ teˇ ceuˬ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ le. Hkaꞈ kuˇ te piˍ aˉ htaˇ, awˬ toˍ toˍ la leh awˬ veˆ veˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ ve suhˆ cehˬ k'o oˇ hk'e maˇ heˆ, htawˇ cehˬ hk'e k'o oˇ hk'e maˇ heˆ, hkaꞈ kuˇ maˇ cawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ e cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ hpaꞈ shi a laˇ k'o, yawˇ hk'e piˍ ce ve, awˬ hpaꞈ nawˉ e ve cawˬ chehˇ ve, awˬ hpaꞈ nawˉ e k'awꞈ tawˆ la ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ hpaꞈ shi piˍ leh hpaꞈ naw cawˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'a peu-eˬ kehˬ nawˉ nawˉ te piˍ baˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ teˇ hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve chi awˬ sha hpaˍ laˬ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nyi leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ, nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ, peˍ hk'aˇ pa hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ la ve law. Chi pa taw, suhˆ cehˬ nyiˇ ceuˬ chaw nyiˇ ceuˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpaꞈ hk'a peu-eˬ piˍ baˬ sheˍ leh awˬ suhˉ teˇ k'awꞈ nawꞈ la ve suhˆ cehˬ teˇ ceuˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ hpaꞈ shi a laˇ k'o piˍ ce lonˉ a leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ e hpehꞈ chehˇ ve suhˆ cehˬ teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve hk'e le, chaw kaꞈ awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ kehˬ nawˇ nawˇ awˬ suhˉ peˍ baˬ leh awˬ suhˉ hpehꞈ la ve leh, awˬ suhˉ hpehꞈ hk'awꞈ nawˉ k'o teˇ pawˆ hk'aˬ maˇ k'awꞈ k'ai-o naˉ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ nyi le le yawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ e leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'e nawˉ e hpehꞈ chehˇ ve hk'e le ve, a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi ve nyiˇ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˉ lawˉ peu g'a taˍ tuˬ ve hkui piˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu g'a taˍ ve hkui piˍ chi teˇ maˬ lehˬ, hk'a peu-eˬ kehˬ nawˇ nawˇ piˍ baˬ ve suhˆ cehˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpaꞈ awˬ piˍ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ g'a cawˬ. Awˬ hpaꞈ k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Oˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ piˍ lehˬ, yawˇ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ peuˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo suh peuˬ. Chi ve awˬ heˆ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tuˬ keu-a htaˇ, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ geh teˇ geh suh ve yoˬ. Suh ve oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ suh baˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ tawˆ la ve lehˬ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Cawˬ law Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ geh teˇ geh yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ suh baˬ peuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, awˬ piˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ, te hk'aˇ, dawˇ hk'aˇ, caˇ hk'aˇ, dawˬ hk'aˇ, k'oˆ hk'aˇ, yaw hk'aˇ, k'ai hk'aˇ, laˬ hk'aˇ, awˬ piˍ a ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ teˇ kehˬ nawˇ nawˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ pa k'ai ve Liꞈ hpu hk'aw laiˉ g'aˇ g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve awˬ lawn aꞈ nyi kaꞈ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chaw daꞈ maˇ heˆ awˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ chaw daꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve, Saˍkehˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ a peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la htaˇ, yawˇ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ pa k'ai ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ mawˬ maˇ yonˍ sheˍ sheˍ htaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ piˍ mehˉ k'ai leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ kehˬ nawˇ nawˇ hpehꞈ la ve k'oˆ chi g'a mawˬ. Hk'a peu-eˬ pa-e ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ shuˍ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ k'o, ngaˬ hui a yaˇ nehˬ htaˇ k'o, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve pa taw awˬ chawˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Caˇ ve dawˬ ve, k'ai ve laˬ ve, taˇ heꞈ geh teˇ geh te taˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ mawˬ htaˇ, po htoˇ ve hpawˇ nawˬ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ maˇ dawˇ. Poˬ fiˍ hpehꞈ leh naˍ, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve chaw luˬ kuiˉ hpehꞈ naˍ, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ nawˬ bon kanˉ te paˍ saˍ laꞈ hpehꞈ la ve law. Oˇ htaˇ ve a maˇ shuˍ. Oˇ laˇ ve kaꞈ g'a hkanˍ jaw ve awˬ lawn k'o, yaˇ nehˬ htaˇ k'o a shu kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw suhˉ hpehꞈ la htaˇ, oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh k'awꞈ pa htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ shu awˬ pon shu nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ hpehꞈ ve, ngaˬ hui maˇ jawˬ kaꞈ shu mawˬ ve awˬ lawn k'o, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa k'ai ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ maˇ g'a shuˍ. Hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, awˬ lawn pawˆ teˇ pawˆ g'a taˍ peˍ g'a taˍ pa tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ pa tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw leh, Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 5 tehꞈ 17 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw awˬ piˍ leh chaw awˬ suhˉ awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve Liꞈ hpu taw zuhˬ jaˇ nawˬ hui k'awꞈ g'a nyi le. Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 5 tehꞈ 17 awˬ hk'aw lo, chaw awˬ piˍ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e ve taˇ heꞈ cawˬ ve, chaw awˬ suhˉ k'o hk'aˬ hk'e ve hpehꞈ cawˇ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a leh maˍ laˇ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tanˬ yoˬ htaˇ hk'e le, hk'a peu-eˬ kehˬ nawˇ nawˇ k'awꞈ piˍ baˬ leh k'awꞈ te tuˬ ve maˇ loˍ ve a shaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ sheˍ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ. Maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ, maˇ daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ meuˇ teˇ nyi le le g'a yuˬ baˬ tuˬ ve, tawˇ yaw hk'aˇ, caˇ hk'aˇ, k'ai hk'aˇ, dawˇ nyi hk'aˇ, maˇ daꞈ ve ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ ve chi chaw, teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a peˍ baˬ leh awˬ suhˉ teˇ ngaˬ hui g'a k'awꞈ keu tuˬ ve, hk'e te peˍ baˬ g'a tuˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui te maˇ g'a, a shu te laˇ le. G'uiˬsha ceh tiˉ te laˇ g'a ve. K'o G'uiˬsha te laˇ k'oˆ leh kaꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a nyi ve g'a henˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw g'a keu ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu ngaˬ hui te maˇ g'a. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh ga laˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˇ ga laˇ k'o te maˇ g'a. Ngaˬ teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ suhˉ awˬ suhˉ hpehꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ shuˍ la tuˬ te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 9 tehꞈ 10. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ chaw awˬ piˍ htaꞈ kaꞈ, chaw awˬ piˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'ehˆ baˬ peuˬ leh, chaw awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh taˍ peuˬ. Chaw awˬ suhˉ oˇ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ shuˍ shiˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, awˬ meuˇ awˬ meuˇ k'awꞈ gu te laˇ ve, chi ve awˬ pon G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo chehˇ ve mehˆ k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ca hpehꞈ g'a tuˬ le. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ teˇ nyi le le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, a shu yawˇ awˬ pon maˇ heˆ le, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve htaꞈ te piˇ ve, shu aꞈ htaꞈ awˬ bon te piˇ ve, tanˇ piˇ ve, ga piˇ ve, awˬ chawˇ te piˇ ve leh, shu htaꞈ haꞈ piˇ ve, chi teˇ hpaˍ chi awˬ maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a yuˬ baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chaw, haˉ chawˇ haˉ paˆ te gaˇ ve nyi ma, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te gaˇ ve nyi ma, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te gaˇ ve nyi ma, chi ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ yoˬ le. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaꞈ chiˆ ve leh pehꞈ ve tzuhˆ ve k'oˆ ve chaw teˇ kaˬ tiˉ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi teˇ nyi le ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ tuˬ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ ve maˇ heˆ le. Awˬ hpawˇ miˇ ma cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aw chi hk'e maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui cawˬ ve kaꞈ nyi ma hk'aw pehꞈ ve tzuhˆ ve nyi ma cawˬ ve, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te gaˇ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te gaˇ ve chi awˬ, teˇ nyi le ngaˬ hui awˬ hk'aw g'a yuˬ baˬ tuˬ ve haiˬ ve, sheˉ lai ve, hkawehˉ ve, caˆ muiˬ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw maˇ g'a cawˬ piˇ cawˬ laˇ k'o g'a yuˬ baˬ tuˬ ve, teˇ maˬ yuˬ baˬ k'o teˇ maˬ g'a k'awꞈ yuˬ keu tuˬ ve G'uiˬsha ve le. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ shiˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ la tuˬ awˬ pon, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ maˬ haˉ g'a yuˬ baˬ ve, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ g'a k'awꞈ yuˬ keu ve, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ tiˉ biˇ a htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ chi mehˉ k'ai ve pa taw ngaˬ hui chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve piˍ k'ai chehˇ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ e cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'e le, ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ piˍ maˇ heˆ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ kehˬ nawˇ nawˇ piˍ baˬ peuˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpaꞈ piˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'ehˆ baˬ tuˬ, g'awˆ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ ve haˍ g'awˇ jaˇ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ k'aw jaˇ lo lawˬ caˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, shaˍ hteˇ teˇ g'aˇ chi haꞈ k'aˉ jaˇ leh, yawˇ htaꞈ g'awˆ hu piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ miˇ shawˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te shawˍ piˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ awˬ pon, yawˇ awˬ pon haˍ jaˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le. Veuꞈ k'aˇ kehˬ ve veuꞈ leh awˬ shehˍ ma kehˬ te chehˇ a leh, hkuiˉ nuˆ daꞈ jehˬ chehˇ leh kehˬ te chehˇ tuˬ ve teˇ maˬ chi yawˇ awˬ pon haˍ jaˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ co yawˇ uiˍ la ve aˬ, chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ k'uˉ k'uˉ tsuhˇ tsuhˇ chi hk'e tiˉ te chehˇ laˬ ve pa taw, iˉ kehˬ iˉ kaˆ kehˬ hehˉ baˬ leh veuꞈ k'aˇ kehˬ veuꞈ leh le, hkui shiˍ k'uˉ laꞈ shiˍ k'uˉ nyiˇ hk'a leh te daꞈ jehˬ te leh, hk'e te chehˇ ve yawˇ awˬ pon haˍ jaˇ ve yoˬ, g'a te yuˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ, chaw awˬ piˍ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ k'ehˆ baˬ tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ haˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw awˬ piˍ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ ngaˬ hui k'ehˆ baˬ leh, chaw awˬ suhˉ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ veuꞈ deh ve k'oˆ ve chi awˬ shaˍ ve kanˉ maˇ heˆ, haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui lehˬ chaw awˬ piˍ maˇ heˆ-oˬ ve pa taw, awˬ piˍ ve veuꞈ k'aˇ hk'a peu-eˬ k'ehˆ baˬ, awˬ piˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ liˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ. Chaw awˬ suhˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, chaw awˬ suhˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ awˬ pon, cawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi shuˍ la tuˬ te laˇ chehˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui vuiˬ yuˬ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Te yuˬ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Ca yuˬ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh loˬ. Veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ veuꞈ deh ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui nyi ma taˍ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ buiˇ nyi cehˬ awˬ hpaꞈ hk'a peu-eˬ piˍ peuˬ htaˇ awˬ veˆ veˆ ve k'oˆ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ, venˇbaˆ hk'aw hk'a peu-eˬ suh peuˬ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la taˍ peuˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˉ-e ve suhˆ cehˬ k'oˆ ve lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ piˍ k'ai chehˇ ve hk'e, chaw awˬ suhˉ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ peuˬ k'o, piˍ a laˇ leh chaꞈ suhˆ laˇ k'o, haˉ tsuhˆ hk'aˬ htaˆ kehˬ daꞈ tiˉ te chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo kaꞈ chi hk'e te leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ peuˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw awˬ piˍ, chaw awˬ suhˉ, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ awˬ piˍ lehˬ chaꞈ chiˆ ve yoˬ, maˇ daꞈ kehˬ ve yoˬ, luˬ k'ai mehˉ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ ceuˬ lehˬ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi daꞈ la yeˬ la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ peuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui k'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ la ve kaꞈ yaꞈ nyi suhˍ nyi teˇ nyi kaꞈ gaˬ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hehˉ peuˬ ve pa taw, mehꞈ g'uˬ hk'aw lo hehˉ ve hk'e le maˇ g'a k'awꞈ chaꞈ chiˆ k'ai tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ shuˍ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ gu te laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, g'a k'ai tuˬ cawˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ, g'a yaw tuˬ cawˬ ve tawˇ teˇ hpaˍ, g'a maˍ g'a sheˆ piˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh g'a henˇ g'a yaw yuˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, yehˬ hk'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw g'a tawˆ e maˇ k'oˆ, caꞈ yehˬ hk'aw g'a chehˇ ve maˇ k'oˆ, kanˉ awˬ hk'aw g'a chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, ngaˬ hui maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˆ tuˬ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ ngaˬ hui te ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A poˍ a pi chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, awˬ pa awˬ e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na laˇ-oˆ. Cuˇ yiˍ ca chehˇ ve chaw htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ ha chehˇ ve chaw htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ ve co ha tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ piˇ laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ duˬ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hk'awꞈ awˬ suhˉ htaˇ taˍ leh ngaˬ hui nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ pa leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve chi teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te laˇ tuˬ, ga laˇ tuˬ, g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ mehˍ. Nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo, te yaˇ ve venˇbaˆ maˇ jaˇ cawˬ. venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve caˇ hk'awꞈ ve htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ a loˍ tiˉ te leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve laˇ. Maˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ te chehˇ laˇ. Nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te loˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve bon shinˉ nawˬ pon yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ Yeˍsuˆ laˇ ve, Yeˍsuˆ laˇ ve, cawˇ ve, cawˇ ve chaw, awˬ pon maˇ heˆ, awˬ pon maˇ heˆ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ, chaw hui htaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ paw laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, chi beuꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ htaˇ, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˍ pa lo. Awˬ leh teˇ nyi gaˬ k'o, Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ la leh, a ciˉ leh yawˇ htaꞈ pehˍ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ Yeˍsuˆ laˇ ve, Yeˍsuˆ laˇ ve, cawˇ ve, cawˇ ve chaw, awˬ pon maˇ heˆ, awˬ pon maˇ heˆ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ, chaw hui htaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ paw laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ,